Co by wam tutaj powiedzieć? Witam was bardzo serdecznie. To ja, Niklaus, to jest moja najulubieńsza gra na świecie H1Z1 i wczoraj, czyli 14 października, był duży patch, 3,3 giga ważył i były wyłączone serwery, jeszcze dłużej były wyłączone serwery Battle Royale. W ogóle ja się przestraszyłem, wchodzę, patrzę, BR nie działa, mówię, kurwa, o co łazi, płatny zrobili, czy co? No i słuchajcie, i patch miał wprowadzić dość ważne rzeczy, w ogóle tam ktoś stoi. O co tu chodzi? Czy to jest tak zwany... Czekajcie, tylko sprawdzimy. Czy to jest tak zwany It's a Trap? Czy co? Stoi... Nie... Dobra. Wtorbimy mu. No, ciulom fes. Czemu nie ma dźwięków od tych, od punchów, nie mam pojęcia. No, tam się strzelają. No nie wiem, no ciulom. Ciekawe ile to trzeba tak wdupić, żeby zabić. Nie wiem. Ciulom. O, zbiero fangi na ryj, ale... Jeszcze w życiu nie wiedziałem, żeby tu ktoś kogoś pięściami zabił, także... w ogóle on jest jakiś niski, nie? Taki... Tak to wygląda przynajmniej. No i co? I klupia go na pysk, klupia go, były mu sprzedawą. A on stoi dalej. Dobra. Słuchajcie, i tak krótko, co ja, nie zważając na listę zmian, którą możecie tam sobie na pewno znaleźć. O, jaka wysepka w kształcie serduszka, którą możecie na pewno sobie znaleźć tam na stronie H1 oficjalnej. Co się, że tak powiem, rzuca w oczy. Gra działa, wydaje mi się, płynniej trochę. Jest zmieniony skin AR-ki. AR-ka teraz ma tą szynę RIS, chwyt i kolbę taką jaśniejszą. Przyspieszono shredowanie, że tak powiem, koszulek i wszystkiego, co jest całkiem spoko, bo można szybciej zrobić sobie bandaże. Tutaj, gdzie mamy ubrania, mamy tak jakby jakość, czyli tak jak w CS-ie mamy skiny, to tu też na przykład, że to jest rzadkie, to jest niespotykane, rzadkie, popularne i takie rzeczy, także no nie wiadomo, może tutaj za niedługo będą kontrakty jak w CS-ie. Mamy nową skrzynkę, pojawił się szpital, w którym jeszcze nie byłem. Taka w sumie najważniejsza rzecz, pojawiły się kłady. Są kłady, można jeździć na kładach, no pokazałbym wam, ale znalezienie tego kłada to raczej graniczy z cudem. Także są kłady, jest szpital. Są też rzekomo kobiety zombie, tego nie potwierdzam. Aha, można z pozycji czołgania przejść do kucania i na opak, tego nie można było wcześniej, to jest dość ważne. I ważna rzecz, że teraz jak się jest w domu, to widać... Jak ktoś stoi w domu i wybije okno, to widać jego znacznik przez to okno wybite, bo wcześniej, nawet jak okno było w domu, nawet jak okno było wybite, a ktoś był w domu, to nie było widać jego znacznika, że to jest nasz. I tak samo jak patrzyliśmy przez okno z wewnątrz, to nie było widać znacznika naszego kamrata, który stał na zewnątrz. I bardzo często można było przez przypadek po prostu, no najkrócej mówiąc, odstrzelić swojego kumpla. A teraz jak to okno się wybije, to ten znacznik widać i tak samo przez otwarte drzwi. Także myślę, że diametralnie zmieni się ilość, że tak powiem, team killów w drużynie. To jest niby taka pierdoła, ale sprawa dość ważna. Zmieniono też osiągi niektórych broni. Nie wiem jak z AR-ką i pistolami, ale na pewno zmieniono osiągi shotguna, że on na 50 stóp jest mniej skuteczny, a z bliska jest bardziej skuteczny, zadaje większe obrażenia. Zmienili też osiągi tutaj hełmów, w sensie jak te hełmy nas bronią. Nie wiem, czy to tu widać gdzieś, ja mam tylko durability, że po prostu tam, gdzie mamy osłonięte, to jest mniej odporności niż tam, gdzie mamy odsłonięte i zwiększono tą jakby różnicę bodaj pomiędzy hełmem wojskowym, a tym takim kaskiem motorowym. No, i co jeszcze? O ubraniach powiedziałem, o tym kłady, szpital, kobiety zombie, optymalizacja tej jakości... Aha, jak się stoi we wodzie i się podskakuje, to się robią splasze. I jak się z górki ześlizguje, nie wiem czy to było wcześniej, to on tak śmiesznie rozkłada rączki. Nie wiem czy to było wcześniej, wydaje mi się, że chyba nie. Aczkolwiek mogę się mylić. No i to na ten moment i takie... Aha, i jak się podnosi amunicję do broni, to słychać takie... Jest taki dźwięk podnoszenia tego wszystkiego. Także jest tak jakby to powiedzieć. Wcześniej jak się to podnosiło, to tak nie bardzo było w ogóle czuć, że coś się dzieje. O, to wam tutaj może zademonstruję. O, słyszeliście? Taki dźwięk tego zbierania amunicji to
to jest całkiem spoko. No i jakieś takie więcej takich drobnych poprawek, nie wiem, jeżeli o czymś dużym nie powiedziałem, co zauważyliście, albo co tam jest na liście poprawek, a ja jeszcze tego tutaj nie znalazłem, to bardzo chętnie o tym przeczytam i podzielcie się tym ze mną, bo na pewno coś pominąłem. Na pewno coś pominąłem. Aha, i teraz jak się zabiło tutaj, jak zginiemy, to pokazuje, z czego zostaliśmy zabici, przez kogo, ile mu jeszcze zostało energii na koniec. I wydaje mi się... Wow, i wydaje mi się... No, akurat. O, to wam pokażę. I wydaje mi się, że gaz tak jakby idzie szybciej i więcej zabiera. O, widzicie? Miał tyle życia, ukończyłeś, no i tak dalej, i tak dalej. No i ja zauważyłem tyle zmian. Jeżeli ktoś jeszcze zauważył coś innego, proszę się tym ze mną podzielić. I co? No, widzimy się na YouTubie, widzimy się na Hitboxie, bo tam bardzo dużo gramy w H1 ostatnio. A tymczasem wam dziękuję, trzymajcie się, na razie, łapka w górę, sub, jup, dup, siup.